Oh, Jesus. It is finished. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mandibulise kukaMudlomo, ndibulise omama bonke abakhulu, omama bonke abakhoyo endlini ngelihle igama likaYesu. Mama Qhoba, senziwe ngimthanda kakhulu Yesu. Uyayinceda impilo yami. Andikholwa uShepherd lithi uyayinceda impilo yami. Wayinceda kodwa usaqhubeka nokuyinceda. Iyakontinuisha le nto yokuncedwa kuye. If it wasn't for his help, I wouldn't be where I am today. Kodwa kungenxa yakhe, kungenxa yobabalo lwakhe. Hallelujah. Andizukuduplicate. Mose into kaThixo iyamangalisa. Ngoba thetha uMkhathi ngibona uMdlomo inotes zami. Ndithi yabona ke which means uThixo befuna kwenzeke kanje. And uyaphinda nomama uSiziba utsho the same thing bathandekayo. Hey, yeah. That means ibi message yethu ebefuna uThixo siyivile. But ke ngizayifunda iverse for the sake of reading it because ibikhona iposter. But uThixo uqhubile umsebenzi wakhe. Masiye itheme yethu bathandekayo. Ephesians chapter 5 verse 22 and 24. And then siyeke bangcwele. Sizawuya ke ngoku Esther after that. Emva koko sibuye siyogqibelisa ngeExodus chapter 1. Verse 22. Wives, submit yourself to your own husband as you do to the Lord. Thethi uMamdlomo ucacisile bayicacisa bonke abathandekayo into ethi submission. Now as the church submit to Christ, so also wives should submit to their husbands in everything. Nayibona masiba yi-order kaThixo. nguThixo, and that is Jesus. It's our husband. After abayeni bethu sit. The same order uThixo awayisebenzisayo in the book of Genesis when he was creating a man. Wa-create indoda. uThixo wayesekhona ukuthatha bakhe then emva koko wa-create indoda. After create indoda, what it is not good for this one to be alone. Utsho because kufuneka kuzobakho wena as a helper to that husband now that you need to submit to, of which now I think we are struggling with the issue of submitting. How can you submit to this person? Because the reality is that submission goes with respect. If there is no respect, you cannot submit. And if he doesn't receive respect back, if I finish lento yoba ndiyahlonitshwa ngunkosikazi, akakunikezi oluthando uludeservayo. Asithethi ke ngecases ezifana nezikaNabal because sikhona and siphila phakathi kwazo. There are some cases whereby you do everything as a wife trying to please this man. Ingaze incedakala
ube ngenza le ingaboni nanye kwi-efforts zakho. Up until wena as a wife, you go back to your position. Because remember, lo muntu ayingumuntu wakho ngokaThixo. Yeah. Udalwe nguThixo, waziwa nguThixo. Now when uthatha lo muntu umbuyisela back kumnikazi, our God is able to change such person. On your own you cannot do it. Because asizenzeli mos lento ngamandla ethu. Kuba khona issues whereby you even wonder, how can I submit, Father, in this case? Usubmita kanjani kule le case Thixo disubmita kanjani kuyo? Remember apha kuthiwa sithathe nabayeni ekuqaqiswa, sithathe nabanye abasindiswa, abanye abasindiswanga. Usubmita kanjani? Ungangenwanga by the power of the Holy Spirit to guide you to submit in such cases, okanye to direct you what to do in such cases. Yeah. Ashiye indlu yakho futhi emva kwabo iliqolo, because our God is a God of peace. Yeah. Yeah. Whenever kuthethe yena uyalikhweletela ilizwi lakhe. Amen. Enye ye-problems zethu is that siqala ngoku to seek advices from people. Sizawugqibela kuThixo when sixakiwe zii-advices esizifumeneyo outside. Kanti uqala apha kuThixo when imeko yendlu yakho ingahambi kakuhle, ibe nguye oza kukusotela. Hallelujah. Asisuba nabo overshit anymore. Not in our time. Because I think Lamfaz can't even be now some she had reason for not bowing or for not submitting to his husband. The king, let us portray her to people, because what means this was as means is not what he is anyway. Therefore, of us doesn't see any reason to submit to this man. I cannot come to dwell and miserable to come and wear my crown. Hey, Kosia. But it is our father are different. Hallelujah. Glory. Ngoba singabafazi abangeniweyo. Hey, ilizwi namazwi. Mala. Apha abamama kuyaxelwa umfundisi ubunyulu. You teach him purity. Umfundisa Holy Spirit. Umfundisa indlela yokwenza, because the moment uphila ngokungcola i-character iyabhildeka. Yeah. Akasubmit umfazi ongena character, because it starts with the character. I-character yethu mayibe i-character kaKristu bathandekayo. Amen. So it's not that uHana at that particular time kwakusiwa ngalo eShilo kufika kude kokuthi abanganikazi the double portion of it, wayengazivi inhluku zikaPenina, wayeziva, but she decided not to focus kuzo. Apha I think bambalwa abantu abangekho wounded ngomtshado ka. Bambalwa bakhona. Bambalwa abantu abakhona abantu abangenamangqina ngomtshado. Kodwa we have decided not. Fortunately in my marriage I'm Esther. Anyway. Up until I asked God why. Then he told me. Yeah. Esther was a
ezilitshumi. Zinhlanga zimbili zahlukene. But lokhu kuyomeka strategical Yeah. in that position. Yes. Ungazifanisi nabanye abazi mhlawumbe wena udele wade strategical. Umthetho wakho awusufana nowami. Ngoba wena awuyanga there to practice romance, you are there strategical. Yes. Therefore, Yes. when you place when strategical, you have to position. Hey. Ngalo lonke ixesha. Because kubekiwe in a strategical position. Because I don't know. Izawungena ngaphi? Uyayibona? I'm strategic here. And yazi uba kuzawuvela nini intoni because mna ndi-strategic kweli khaya. Mamela. Xa kuzekeliswa umakoti, xa kuzekeliswa ibandla lizekeliswa ngomakoti azawubuya ngenye imini azonatha ibandla lakhe. Hey, Nkosi yami. Hey. Nawe eli bandla luhlobo luni elifuneka lizothathwa? Libandla elingenamibili. iBhayibhile yazixexa zinto ezenza imibili. Jonga kulungiswa umakoti. Yeah. And lo makoti uzekeliswa ngaye. Sithi singomakoti. Bendithe emthatha uThixo umthembe umfazi. Bathandekayo sithenjiwe nguThixo. Amen. Zibuza umbuzo uba yayikade iphi young wives babephi zaziphi ezi movements zazikhona, but now they are popular because they are aligned with the purpose of God. uThixo apha is preparing his church. Uyipreparisha ngomakoti wakhe. And kuze kulunge lo makoti kulunga umfazi. Ukulunga komfazi liyalunga ibandla likaThixo. Oh, glory. Ulunga kwebandla likaThixo kuyadibana umzimba. Amen. Apha sizawuthandaza bathandeka andisutyaqesha. Sizawuthatha kubona ngomanje ngexesha. Sizawuthandaza abagcwele. But njengoba sizawuthandaza nje, apha ngaphakathi kwam ndinayo into ethi uThixo vusa abazalisikazi. Hey. God is raising the midwives that will fear God. Kulamzi wakho, you are a midwife. Ingaba uyabaqhava na okanye bayazala? Uthe xa ethetha wathi ngumakoti omncinci. Umakoti omncinci udinga umakoti omdala. Ozathi xa ebhatyaza athi mntanam angafi umntana. Hey. Ngoba sikadusana kahle kahle. Siphumile isimemezo kukumkani. Wathi kill all the baby boys. But the wise women
uzothandaza mna ndifuna uba lolu ndifuna uba ngumzalisikazi. I want to be this woman that feared God. I cannot submit to my husband without you. Othi ndicede Thixo ndiyakudinga emtshatweni wam ngoba ngaphandle kwakho angekhe ndikwazi. I have tried to please this man kodwa ndehlulakala kumuyipleasa ngoba bendizenzela. Hallelujah. uthetha ngokuba masithethe lento sifuna uyibona. Andithi siyayazi loo nto kodwa ayayithetha. Uthetha into ufuna uyibona phaa kwakho. Umyeni wam noba kasindiswanga likholwa elingekarespondi. Hallelujah. He is a believer. Masitshintshe ukuthetha bazali. Kudala ke loo nto yathetha qha. Hallelujah. But uThixo uthi mandilungise nje loo ndawo uba abayenze njalo le nto nithi thetha le nto ufuna uyibona njengoba yithembe siyaziyo le nto. But uthi uThixo umyeni wakho he is a believer. Amen. Therefore ubize ngoba likholwa qha ikholwa elingeka-respond. Hallelujah. Elidinga mna mfazi wakhe. Yes. Hallelujah. Amen. There is power in our tongue. Yes, Lord. No, before Njumata abulele, ndiyacela abathandekayo ungena kwam apha ndivele nantloko and bendicinga bizawuphela apha now, but ithetha ukuthi ayipheli. It's either yi-sign ye-depression okanye yintloko.
ukukhona umuntu onaloo nto umamdlwana azothandaza sawucela nomama bakwazi ukulwa impi ba stretch izandla to that person because kube nahamba